أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini khususnya kita masih lagi diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, masih lagi kita meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan asbab qaswatil qalbi atau maut al-qalbi, sebab-sebab yang menjadikan hati manusia ini mati, yang menyebabkan hati manusia ini keras, bahkan lebih keras daripada batu, yang menyebabkan hati manusia ini buta sehingga tidak dapat melihat apapun contoh, nasihat, pengajaran yang dapat mengingatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tentunya seperti yang kita sebut sebelumnya, apabila hati seseorang di atas muka bumi ini mati dan buta, maka ini akan memberikan kesan dan efek yang sangat besar sekali kepada zahir dan fizikalnya. Dengan kata lain, nak selamat amalan zahir kita, termasuk amalan zahir ini tuan-tuan, salat fardu maghrib yang baru kita kerjakan, bacaan Al-Quran yang anda amalkan, termasuk juga puasa, haji, umrah, dan juga ibadah-ibadah zahir yang lainnya. Semua ibadah ini, keselamatannya, maksudnya diterima atau tidak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bergantung daripada keselamatan hati kita. Sebab apa? Sebab satu daripada syarat dan asas agar ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tentulah ikhlas, tentulah akidah yang sahihah, iman yang benar, iman yang sama sekali tidak ada keraguannya selain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalaupun manusia, hamba Allah ini, dia jaga, dia perhatikan, dia kontrol betul-betul amalan zahir dia, solat dia, sedekah dia, tapi hati sama sekali tidak ikhlas. Hati ketika mengerjakan amal ibadah
tak ada ilmu, tak ada rasa takut, tak ada rasa mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada rasa tunduk, tidak ada rasa hina kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini dibimbangi ibadah tersebut ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab ibadah, tuan-tuan, ini maksudnya adalah perintah Allah yang wajib kita laksanakan. Yang ibadah ini tentunya pertama sekali melibatkan hati seperti yang kita sebutkan tadi. Ikhlas, iman, akidah yang sahih, ini letaknya di dalam hati. Bukan bermula daripada lidah ataupun fizikal kita, tapi ianya bermula daripada hati. Itu yang Rasulullah sebut, idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya al-qalbu. Bahwa setiap tubuh badan ini ada segumpal darah yang diciptakan oleh Allah. Apabila segumpal darah ini baik, baik semua zahirnya. Kalau rusak, rusak semua zahirnya. Itulah hati. Kenapa kita mendapati diri kita atau orang lain suka mengumpat, mengata orang lain, buruk sangka, dengki, sombong, ujub, bakhil, kedekut, suka menzalimi hak orang lain, makan harta orang lain, melakukan perbuatan-perbuatan diharamkan oleh Allah, memakan duit haram, memakan duit riba, judi, tak peduli dah. Dan memang kata Nabi SAW, sayati zaman, akan ada nanti satu masa sampai kepada umatku, la yubal, umatku ini tak peduli lagi dah harta yang ia dapat, aminal haram awil halal, daripada hasil yang halal ataupun haram, janji hentam sahaja. Yang penting saya dapat harta. Na'udzubillah min dzalik. Jadi tentunya penting sekali bagi kita sebelum mengubati, sebelum kita merawat hati yang sakit, hati yang buta ni tadi, hati yang mati. Benar bahawa dua jenis mati yang masih lagi dalam pembahasan kita. Yang pertama jenis mati tubuh badan, yaitu berpisah roh daripada jasad. Semua makhluk menyedari bahawa kategori mati ini tak ada siapapun yang boleh mengelak. Semua sudah ditetapkan oleh Allah, pasti mati. Apa? Roh berpisah daripada jasad. Larilah kemanapun, menyuruhlah kemanapun, takkan mungkin dapat dihalangi malaikat al-maut yang sudah diwakilkan oleh Allah untuk menarik roh kita. Tapi ada dua jenis yang kedua kematian, yang ni yang boleh kita hindari. Tumpang kita masih hidup dan diberi peluang oleh Allah. Dan tentunya jenis yang kedua ini tidak datang begitu sahaja, tidak akan boleh terlaksana begitu sahaja tanpa usaha dan mujahadah, yaitu mati hati. Pastikan ketika kita hidup di dunia ini, perkara yang paling asas yang perlu kita sedari, yang perlu kita bimbang, yang perlu kita risau, hati kita sakit, hati kita mati, hati kita buta. Jangan seperti yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan buta penglihatan mereka, walakin ta'mal absar allati fis sudur. Yang buta itu adalah mata hati mereka. Walakin ta'ma al-qulub, hati mereka yang buta, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebelum kita meneruskan perbincangan tentang mati yang jenis takkan mungkin dapat dihindari oleh siapapun, maka tentunya kita perlu mengetahui dan berusaha memohon perlindungan dan pertolongan Allah daripada Allah agar tidak sampai tergolong daripada orang yang mati hatinya. Dan sudah kita sebut tempoh hari. Di sini saya akan jelaskan lebih kurang 19 penyebab utama hati manusia mati. Alhamdulillah sudah kita jelaskan 13 daripada 19 penyebab hati mati tersebut. Adapun yang ke-14 yang menyebabkan hati manusia ini mati sehingga tidak dapat menilai mana yang baik dan mana yang buruk. Dan apabila sudah mati serta buta, hatinya tadi, yang baik jadi buruk, yang buruk jadi baik. Sebab itu salah satu hati yang sudah mati dan buta,
Dia berpikir bahwa bakhil, takut membelanjakan harta di jalan Allah, ini sesuatu yang merugikan diri dia. Na'udzubillah min dzalik. Padahal sebaliknya. Dan orang yang bakhil, pada hakikatnya kata Allah, ini adalah bakhil untuk diri dan akhiratnya sendiri, bukan untuk siapa-siapa. Allah tidak berhajat kepada harta benda manusia. Bahkan Allah lah yang telah memberikan dan menganugerahkan harta tersebut. Tetapi ingat, harta yang diberi oleh Allah ini bukan percuma, tuan-tuan. Suka kita nak buat apa? Harta merupakan satu daripada nikmat. Harta merupakan satu daripada amanah yang wajib disyukuri. Dan saya ulang banyak kali kepada kita, mensyukuri nikmat Allah. Tidak cukup hanya saya dan kita mengucapkan Alhamdulillah, syukur sangat-sangat kepada Allah. Tapi hati tidak mengiktiraf bahwa rezeki yang kita dapat itu daripada Allah. Kita menganggap bahwa karena kebolehan, kepandaian, kepindaran kita, kehebatan kita, sijil kita, ini yang menjadikan kita berada di tempat saat ini. Allahu Akbar. Lupa hati. Kemudian syukur melalui fizikal tidak dia buktikan dengan nikmat yang diberi oleh Allah ini tadi, ia semakin jauh kepada Allah. Maknanya kalau kita nak tergolong orang yang bersyukur terhadap nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, terutamanya nikmat harta, pastikan harta benda yang dimiliki tersebut menjadikan kita dekat kepada Allah, bukan sebaliknya. Apabila harta benda yang dimiliki oleh manusia membutakan hati dia, menyebabkan dia jauh kepada Allah, menyebabkan dia malas mentaati Allah, ini maknanya harta itu, na'udzubillah min dzalik, takutnya bukan kategori rizki, tetapi istidraj. Istidraj, na'udzubillah min dzalik. Dan perlu berhati-hati, karena Allah sudah menegaskan dalam firman-Nya surah Al-Fajr, wa tuhibbunal mala hubban jamma. Kamu ini sungguh manusia, kata Allah, sangat tamak, sangat cinta terhadap dunia. Perlu kepada dunia tidak sama seperti orang yang cinta dunia, tuan-tuan. Saya perlu berhajat kepada dunia, tapi yang dilarang adalah kalau cinta dunia. Kenapa? Karena kalau manusia sudah mencintai sesuatu, sukar dia nak melepaskan dan meninggalkannya, tuan-tuan. Sukar dia nak mengorbankannya. Ini salah satu ujian yang Allah sebut, wa tuhibbunal mala hubban jamma. Manusia, kamu semua ini terlalu cinta kepada dunia. Allah tidak sebut dalam ayat ini kamu berhajat kepada dunia, karena memang dunia ini wajib kita ambil untuk keperluan hidup kita. Dan Islam juga melarang manusia ini malas, tidak mencari rezeki. Bahwa dalam surah Al-Jum'ah Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan, wa idza nudiyatis salati yaumal jum'ah maka fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Pergilah kamu ke merata atas muka bumi ini, cari nikmat dan rezekiku, kata Allah Subhanahu wa taala. Silahkan tuan-tuan, ambil, cari, miliki, tapi jangan sampai yang kita miliki yang sifatnya sementara melekat dalam hati sehingga menjadi kekasih kita. Yang wajib kita kasihi, yang cintai adalah Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ke-14, apa yang menyebabkan hati manusia ini mati, tuan-tuan? Nisyan dzikri al-maut. Manusia ini lupa, lalai daripada mengingat mati. Satu daripada dosa, satu daripada perkara yang banyak menyebabkan manusia dan jin dihumban oleh Allah dalam neraka jahanam yang selalu kita sebut ayatnya adalah lalai. Dan Ibnu Al-Qayyim juga mengatakan bahwa punca hati manusia ini berkarat, hati manusia ini menjadi batu. Dua punca utama. Satu daripada dua tersebut adalah al-ghaflah.
ghaflah, lalai. Dan lalai, sekali lagi saya ulang, tidak sama seperti lupa. Kalau lupa, ini sesuatu yang tidak disengaja tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kalau lalai, ini sesuatu yang disengaja. Sebab tu lalai ini dosa. Beda dengan lupa. Kalau lupa, ini dimaafkan oleh Allah. Walaupun pada dasarnya dosa, tapi dimaafkan. Karena ini fitrah manusia. Bahkan termasuk Rasulullah SAW sendiri pun ada berlaku ke atasnya sifat lupa. Dan lupa yang berlaku kepada Rasulullah apabila berkenaan dengan ibadah atau syariat Allah, ini bukan menunjukkan kelemahan Rasulullah. Tetapi itu maksudnya adalah pengajaran dari syariat. Contoh, Nabi terlupa ketika menunaikan salat. Ada satu masa Nabi salat zuhur 4 rakaat, kemudian Nabi salam selepas 2 rakaat. Maka pada saat itu seorang sahabat bertanya, "Aqasarta salat am nasita ya Rasulullah?" Adakah salat zuhur yang engkau lakukan ini zuhur yang qasar atau engkau lupa ya Rasulullah? Maka Rasulullah bertanya kepada sahabat, "Betulkah kata lelaki ini?" "Benar ya Rasulullah, engkau baru melaksanakan 2 rakaat." Maka Rasulullah tambah 2 rakaat lagi, dan akhirnya sebelum salam sujud sahwi. Lupanya Nabi bukan tak bersebab. Itu sebabnya apa? Sebab Allah memang lupakan, sebab untuk menjadikan hukum syariat, salah satunya sujud sahwi itu. Saya ulang, sujud sahwi pada dasarnya hukumnya adalah sunnah tuan-tuan, yang mengcover ataupun yang menutupi semua kekurangan yang kita lakukan tadi, yang kalau kita lakukan dengan sengaja ianya membatalkan solat kita. Itu maksudnya ada sujud sahwi. Tapi ingat, ada satu tempat sujud sahwi ini menjadi fardu dan wajib dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Bila pada saat anda solat berjamaah, ketika imam menunaikan sujud sahwi, wajib bagi makmum ikut sujud sahwi. Kalau tidak ikut, dalam mazhab Syafi'i batal solatnya. Tapi kalau imam tak sujud sahwi bagaimana? Tidak wajib. Boleh. Selepas imam salam, kita sujud sahwi sendiri atau masing-masing makmum tu. Tapi kalau imam buat, tidak ada pilihan, wajib ikut. Dan syarat sujud sahwi tuan-tuan, wajib ada niat. Dan niat ketika anda nak sujud sahwi, ini berlaku dalam salat, tentu anda tidak boleh lafazkan. Tuh. Ada sunnah yang menjadi fardu, yang wajib. Kalau dibuat oleh imam, wajib dibuat. Kalau imam tak buat, wajib kita tak buat. Apa dia tuan-tuan? Dalam mazhab Imam Syafi'i saya bicara. Sujud tilawah. Sujud tilawah salah satu tempatnya adalah subuh waktu Jumat yang kita baca surah As-Sajadah itu. Pada ayat yang ke-15 ketika imam turun sujud tilawah, maka seluruh makmum wajib ikut. Apabila imam, ingat, untuk imam sujud tilawah itu sunnah ya tuan-tuan. Sebab itu perlu, saya setuju ya apa yang disebut oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, bahawa terkadang perlu juga sesekali tidak melakukan sujud sahwi atau sujud tilawah, bukan karena meninggalkan sunnah Nabi, tapi takut umat Islam menganggap perkara itu fardu, menjadikan perkara itu wajib, sehingga apabila dia solat di satu masjid subuh Jumat contohnya, dia dapati imam tak baca surah Sajadah, dia pula mufarakah. Kan sudah dahsyat ni dah, Masya Allah. Jadi perlu juga. Kenapa? Bukan karena nak meringan-ringankan sunnah, ini supaya memperingatkan agar jangan sampai satu amalan sunnah kita jadikan benda itu wajib. Saya dan kita semua tidak berhak untuk mewajibkan sesuatu yang tidak diwajibkan oleh Allah, mengharamkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Yang wajib memberikan hukum itu hanya Allah sahaja, bukan manusia. Ini sujud tilawah. Jadi kembali kepada pembahasan kita yang ke-14 tadi, yang menyebabkan hati manusia adalah lalai mengingat mati. Apa bezanya lalai dengan lupa? Lalai disengaja, lupa tak sengaja. Maka lalai ini, kata Ibnu Al-Qayyim, menyebabkan hati dia berkarat.
Ada dua perkara yang menyebabkan sad'ul qalbi. Hati manusia ini berkarat, kata Ibnu Al-Qayyim. Yang pertama adzambu, maksiat kepada Allah, dosa. Dan yang kedua adalah lalai. Jadi bagaimana caranya? Agar kita ingat mati itu, tuan-tuan. Banyak sekali. Di antara caranya, yang pertama tips yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Setiap kali saya dan anda menunaikan salat, setiap kali kita menunaikan ibadah salat, fardu ataupun sunnah, maka yakinkan diri kita pada saat itu, andaikan diri kita pada saat itu, bahwa inilah salat muwaddi', salat yang terakhir sekali yang dapat kita lakukan. Ingatkan mati. Inilah solat yang last saya boleh buat ni. Lepas lagi ni tak tahu. Solat isyak saya lagi tak tahu. Dan alhamdulillah di masjid kita ini kita nampak ada yang tak sempat solat Jumaat pada waktu imam kita menyampaikan khutbah, Allah cabut nyawanya. Subhanallah. Dan apa yang disebut oleh Rasulullah ini bukan hanya andaian, karena memang mati sesuatu yang rahasia dan tak ada siapa yang tahu. Ini cara ingat mati. Anda solat berapa kali sehari? Khususnya yang fardu 5 kali. Tambah lagi sunnah. Sudah banyak dah kita ingat mati. Yang kedua, apabila anda rujuk dalam kitab Maraqi al-Ubudiyah, ini syarah bagi kitab Bidayatul Hidayah. Kata Imam Al-Ghazali, salah satu sunnahnya, amalan yang perlu dilakukan oleh umat Islam, selepas anda menunaikan sunnah fajar, sebelum menunaikan salat fardu subuh, maka kata Al-Imam Al-Ghazali, lakukan sesuatu perkara yang mengingatkan mati. Apa? Anda berbaring, iringkan badan anda bahagian kanan menghadap ke kiblat, seperti mana mayat atau jenazah yang ketika kita masukkan ke liang lahat, diiringkan bahagian badannya sebelah kanan, kemudian menghadap ke kiblat. Di mana saya perlu lakukan ini? Di rumah, di surau atau di masjid. Tapi kalau anda buat di masjid, saya yakin ramai orang yang tak tahu, dia akan gelakkan anda. Dia akan pelik, dia ni pasal apa pula, mazhab apa ni? Padahal ilmu tasawuf, kata Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam As-Suyuti, ini hukumnya fardu ain. Kita bicara masalah hati mati. Bagaimana nak membersihkan, nak tazkiyatun nafs yang Allah sebut qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakkaha. Saya dan kita semua takkan tahu kita ni ada penyakit hati atau tidak kalau tak belajar ilmu tasawuf. Ilmu at-tasawuf. Jadi pada waktu subuh, selepas anda menunaikan salat sunnah qabliyah, sunnah fajar, sebelum anda tunaikan salat fardu, iringkan badan anda menghadap ke kiblat bahagian kanan. Jadi bayangkan diri kita seperti kita mengiring di dalam liang lahat. Confirm anda ingat mati. Sambil membaca, apa yang perlu dibaca, tuan-tuan? Allahumma Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Rabba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajirni minan nar, ajirni minan nar, ajirni minan nar, 3 kali. Saya mau tanya, ada yang buat tak? Kalian belajar kitab Bidayatul Hidayah, saya yakin insya-Allah mesti amalkannya. Kalaupun terlepas pandang atau mungkin baru dengar, insya-Allah amalkan. Inilah yang kita akan bawa, ilmu yang bermanfaat yang anda dengar malam hari ini, yang anda dengar kemarin, yang anda dengar subuh tadi di dalam majlis ilmu, langsung anda amalkan dan anda ajak orang lain buat sama seperti anda buat. Inilah yang akan ikut bersama saya dan anda nanti ke dalam kubur, yang lain tinggal. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, anak yang
anak yang soleh. Saya ulang, anak yang soleh. Ramai kadang terlepas pandang, merasa sudah selamat, merasa sudah lega, anak-anaknya semua berkumpul mendoakan dia. Tapi Anda perlu ingat, doa anak yang mana yang menjadi penolong bagi ibu dan ayah dia dalam kubur? Sifat soleh, bukan setakat anak sahaja. Tidak semestinya anak yang soleh kita nampak solat dah soleh dah, hanya Allah yang tahu. Tapi salah satu sifat orang yang soleh, sifat orang yang bertakwa, mereka adalah orang-orang yang takut kepada Allah, senantiasa muraqabah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cek anak dan cucu kita. Kadang-kadang memang kanak-kanak yang umur 7, 8, 9, 10 tahun, dia kadang-kadang nak benda sesuatu yang dia suka seperti main game, makan coklat dan lain sebagainya. Kita ajarkan daripada kecil dah. Ingatkan, kenalkan mereka kepada Allah. Bagi tahu kepada mereka bahawa Allah senantiasa memperhatikan, mengawasi. Ini muraqabah. Ini wajib tuan-tuan. Jadi kita cek anak kita, kita tanya. Kita nampak dia baru makan gula-gula. Karena nak selamatkan diri, lupa raqib dan atid, lupa yang kita ajarkan, takut kepada Allah. Dia kata, tak ada, saya tak ada makan gula-gula pun. Ini maknanya, mohon maaf tuan-tuan, masih gagal lagi kita mentarbiah anak kita takut kepada Allah. Mentarbiah anak kita beriman kepada malaikat. Salah satu beriman kepada malaikat, buktinya adalah kita sedar dan yakin seyakin-yakinnya tak ada satu pun perkara yang kita lakukan kecuali ditulis oleh raqib dan atid. Tapi berapa ramai orang yang tak kisah tuan-tuan, mengaku kalau ditanya rukun iman semua hafal, budak tadika hafal. Tapi bukti iman itu, actionnya mana? Kalau betul anda beriman kepada malaikat, tentu anda akan bimbang dengan malaikat maut. Tentu saya akan bimbang dengan malaikat raqib dan atid yang takkan sekali-kali lalai dan lupa daripada mencatat setiap amalan kita. Yang ini nanti akan dibentangkan di hadapan Allah. Dan kita tak akan pernah sekali-kali mentuhankan selain daripada Allah. Beriman kepada malaikat, salah satu malaikat ditugaskan oleh Allah menurunkan hujan. Tidak salah tuan-tuan. Bersendar maksudnya kita ada teknologi, tapi jangan tuhankan. Karena hujan ini makhluk Allah. Allah wakilkan kepada malaikat yang khusus untuk menurunkan hujan. Tapi karena kita terlepas pandang dengan teknologi, maka kita mengatakan bahawa teknologi saya, alat ini mengatakan besok tak hujan, besok hujan. Silahkan ada perakiraan peramalan cuaca, tapi sendaran kita kepada siapa tuan-tuan? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak kita mati dalam keadaan akidah kita seperti ini, saya mohon maaf. Akidah kita yang tidak menyandarkan segala sesuatu kepada Allah. Suka tak suka, kalau dah mengaku beriman kepada Allah, itu yang wajib anda buat. Kalau anda menentang, bermakna iman anda dipertanyakan. Sama seperti anda mengatakan saya perlu ubat. Tapi berapa ramai iman umat manusia, hamba Allah ini, menyandarkan hidup dan kesembuhannya kepada obat, tidak kepada Allah. Saya ulang, obat, dokter, semua ini makhluk Allah, dan saya juga kalau sakit berubat. Tapi keyakinan saya pada saat berubat itu bagaimana? Siapa yang sembuhkan saya? Saya katakan ada selain daripada Allah, na'udzubillah min dzalik. Mati, tak sempat bertaubat, atau bertaubat tak diterima oleh Allah. Allah takkan ampunkan dosa orang yang mati mensekutukan Allah. Syirik ini dosa hati tuan-tuan. Boleh saja kita cover luaran kita di hadapan orang lain, kita nampakkan diri kita ni alim, baik, pakaian kita. Tapi hati saya dan anda, Allah tahu sejauh mana iman kita. Jadi nak ingatkan mati tadi, cara yang kedua apa? Selain setiap kali solat,
pada waktu subuh tu, selepas anda tunaikan sunnah fajar, maka pada waktu nak menunaikan solat fardu tu, ambil sedikit masa dan ruang, iringkan badan anda. Iring bukan berehat, tapi ingatkan saya nanti mati pasti akan macam ni. Diiringkan bahagian kanan saya menghadap ke kiblat di dalam tanah, sambil membaca 3 kali Allahumma Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Rabba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajirni. Apa makna ajirni, tuan-tuan? Ya Allah, jauhkan aku ya Allah minan nar. Karena salah satu hikmahnya, kata Al-Imam Al-Ghazali, selain mengingatkan kita nanti pada waktu kita mati, yang akan diusung dan dibalikkan badan kita menghadap ke kiblat yang lahat oleh manusia yang masih hidup, ini juga mengingatkan kepada kita, mudah-mudahan akhir hayat kita pada saat dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat, akhir amalan yang kita lakukan ini tadi dalam keadaan kita ingat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini salah satu hikmahnya. Dan yang menentukan keselamatan manusia ini, tuan-tuan, bukan pada hari ini, bukan yang semalam, tapi pada saat kita nak mati. Ini yang menentukannya. Sehingga dalam satu riwayat, seorang lelaki yang ikut berjihad di jalan Allah, saya bicarakan kisah ini riwayat hadis yang sahih, bahawa seorang lelaki yang ikut bersama dengan Rasulullah berjihad memerangi orang kafir. Kalau secara zahirnya amalan dia sungguh, kita katakan perfect, memang sangat-sangat bagus, taat kepada Allah. Tapi sehingga Rasulullah diberikan oleh Allah mukjizat, pada saat itu nampak bagaimana keadaan akhir lelaki ini. Allah yang tunjukkan. Sehingga Nabi mengatakan, kalau kamu nak tahu lelaki daripada penghuni neraka, fa inna hadzal rajul min ahli nar. Inilah lelaki daripada ahli neraka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Sahabat terkejut. Bagaimana mungkin Nabi boleh mengatakan seorang yang ikut berjihad di jalan Allah, melawan orang kafir dengan nyawa, dengan tenaga, harta, tapi penghuni neraka, tuan-tuan. Rupanya dengan izin Allah. Betul apa yang disebut oleh Rasulullah, karena ini Allah yang beri pengetahuan. Ketika dia berperang, dia mendapati luka yang sangat parah pada diri dia. Banyak luka. Dan dia rasa sakit yang amat dengan luka tersebut. Sehingga dia tak tahan, tak sabar menghadapi sakitnya luka yang berlaku disebabkan memerangi orang kafir tadi. Dia luruskan, dirikan pedang yang dia pegang, kemudian dia balikkan badan dia, dia masukkan sendiri ujung pedang itu ke dadanya. Mati bukan karena jihad kepada Allah, tapi bunuh diri. Ini yang saya ingin sampaikan kepada diri saya dan kita semua. Hati-hati. Innamal a'mal bil khawatib. Yang menentukan amalan saya dan kita semua, tuan-tuan, baik atau tidak di sisi Allah, pada akhir hayat kita. Boleh jadi pada akhir hayatnya dia sakit, dia contohnya ada di dalam wad, masih ada taklif, dia sedar, cuma memang tak boleh bergerak, didrip, dijarum, disuntik dan lain sebagainya. Tapi ada taklif, ada akal. Dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, solat zuhur, lepas. Tak solat, menganggap tak wajib sebab sakit. Solat asar masuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tak solat. Sebab apa? Tunggu nanti sudah sembuh baru solat. Maghrib masuk, tiba-tiba hari itulah dia mati. Ya Allah, mati dalam keadaan meninggalkan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salat sampai dan bagaimanapun keadaan kita, walaupun nampak mata tertutup, kalau akal dia ada di dalam rawatan yang intensif pun, yang emergensi pun, selagi ada akal,
wajib dia solat walaupun tidak berwudu, walaupun dengan isyarat hati. Tolong ajarkan keluarga, jangan cuma melawat orang sakit, melawat sahaja, sembang yang tidak bermanfaat, sembang bab akhirat. Ingatkan dia, tadi solat macam mana, nak solat macam mana, tak nampak kau ni tangan kena ikat, ini kena cucuk drip sana, nantilah. Berwuduk tak belajar, ketika mana kaki ditampal, kaki di simen, ataupun luka yang dibalut, dan yang dibalut ni anggota wuduk, tak belajar bagaimana cara berwuduknya. Dan saya yakin ya, hampir seluruh hospital, terutamanya hospital kita, dah letak tu dah gambar ya sekali kaifiat cara untuk berwuduk bagi orang yang dibalut, ya tayamumnya, bila anda bertayamumnya, bila anda berwuduknya. Yang menjadi masalah, dia luka tangannya satu, sebelah sini, terus dia solat zuhur, tayamum sahaja, tanpa dia wudukkan yang lain. Mana sah? Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i saya bicara ni. Solat, wallahi, saya banyak kali sebut kepada kita semua, awal ma yuhasab bihi al-abdu yaumil qiyamah, mula-mula amalan kita yang akan dihisab oleh Allah pada hari kiamat kelak, as-salah, salat. Bila bermula anda mukallaf sampai akhir hayat anda. Itu yang saya katakan tadi. Tiba-tiba pada saat akhir hayat dia, menganggap itu adalah uzur syara' yang boleh meninggalkan salat. Ternyata tidak. Wajib dia kerjakan salat juga. Dia tinggalkan dengan sengaja. Dosanya kecil atau besar tuan-tuan? Tak bertaubat pula kepada Allah. La ilaha illallah. Subhanallah. Jadi ini ya, nak ingatkan kepada diri saya dan kita semua. Jangan lupa yang ke-14, ingat mati. Ingatkan diri kita mati. Karena pada saat kita bahagia, terlampau happy, apabila kita ingat mati, maka ini akan mengurangkan rasa happy cinta kita kepada dunia. Begitu juga pada saat kita sedih, kita ingat mati, maka kesedihan itu akan terobati dengan apa? Dengan takdir mati yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ke-15 yang menyebabkan hati manusia ini mati, tuan-tuan dirahmati Allah, kathratu al-khiltah. Terlalu banyak berkawan, berada dalam society yang sifatnya lara, sembang, buat benda-benda yang tidak mengingatkan diri dia kepada akhirat. Silakan, tidak dilarang kita berkawan. Kita ada society, masyarakat, dan memang hidupnya perlu bermasyarakat, tuan-tuan. Tapi tentu ada kaidahnya, ada syaratnya nak berkawan. Bagaimana saya nak berkawan? Nabi mengatakan la tusahib illa mu'minan. Jangan sekali-kali anda berkawan dan bersahabat kecuali dengan orang yang beriman. Iman, kalau saya detailkan betul-betul, saya nakalkan daripada kitab Usul al-Islam wal Iman yang disusun oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi. Ada 73 cabang iman. Al-imanu bid'un wa sittun bid'un atau wa sab'un syu'bah. Maka diambillah di sini angka yang paling minimum 73 cabang iman. 73 asas iman. 27 melibatkan hati iman ya, 27. 6 melibatkan lidah. 40 melibatkan fizikal. Apabila anda total 73 cabang iman, sudahkah kita buat? Tahu tak kita apa 27 cabang iman tu yang melibatkan hati? Tak tahu. Kenapa tak tahu? Sebab malas mengaji. Sebab dah tahu, tak nak bertanya kepada orang yang tahu. Padahal Allah seru, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya orang yang ahli. Kalau anda sakit, tanya kepada orang yang pakar dalam penyakit tersebut.
Tapi jangan berlagak pakar. Saya mohon maaf. Kepakaran Anda tidak di bidang medik, kesehatan, jantung dan lain sebagainya. Jangan berlagak pakar. Ini boleh menyesatkan orang lain. Walaupun kesesatan itu berlaku untuk kerugian dunia. Karena setiap seseorang itu diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, banyak berkawan ni tadi. Dan iman, Anda nak pilih siapa kawan Anda? Cari orang yang beriman. Siapa orang beriman? Anda mengatakan yang mereka mengaku rukun iman yang 6 tu. Pilih dah. Suka memfitnah orang, suka mengumpat orang, suka melihat aib orang, suka menceritakan buruk ke orang, suka bersembang yang lara. Sama sekali payah betul kita nak dengar perkataan daripada sahabat kita, ingat akhirat dan mati. Belum menunjukkan. Saya tidak katakan dia tidak beriman, dia kafir tuan-tuan. Tapi belum lagi dikatakan orang yang betul-betul paham, mengamalkan apa yang dimaksud dengan iman. Lidah, iman. Melibatkan hati, iman juga melibatkan fizikal. Saya ulang lagi, nak tahu beriman atau tidak, salah satu ya, bukan itu sahaja. Anda baca Al-Quran, balik rumah lagi, baca dalam surah Al-Mu'minun, ada 10 ciri-ciri dan sifat-sifat orang yang beriman yang Allah sebut di dalam ayat itu. Qad aflahal mu'minun. Maka selepas ayat itu Allah katakan ciri-cirinya orang yang khusyuk di dalam salat. Bahkan Nabi mengatakan awal ma yurfa' min hadhihi al-ummah al-khusyuk hatta la tara fiha khashi'an. Perkara yang mula-mula diangkat oleh Allah daripada umatku, diangkat daripada hatinya oleh Allah daripada umatku, kata Rasulullah. Ujian umatku, mereka tidak khusyuk ketika solat. Sehingga pada saat itu sukar betul Anda mendapati orang yang benar-benar khusyuk hati dan zahir dia ketika dia menunaikan ibadah solat kepada Allah. Ya Allah, yang sebut Nabi, patut kita mengatakan diri kita betul-betul beriman. Solat pun tak khusyuk tuan-tuan. Okey, saya sudah solat khusyuk, tapi tak lepas, susah nak meninggalkan perkara yang lagha. Yang lagha ni sama sekali tidak bermanfaat dunia dan akhirat. Walladhi 'anil laghwi mu'ridun. Ini kata Allah, bukan kata saya. Orang yang beriman, dia akan buktikan iman dia, akan jauhi perkara-perkara lagha. Dan seterusnya ayat ni, maka kewajiban kita rujuk, baca, fahamilah Al-Quran. Saya katakan karena Allah, daripada tafsir Al-Qurtubi saya nakalkan tuan-tuan. Umar ibn Al-Khattab, seorang khalifah yang kedua selepas Abu Bakar As-Siddiq. Dia orang Melayu atau orang Arab tuan-tuan? Orang Arab. Bertutur bahasa Arab. Tapi perlu masa lebih daripada 10 tahun untuk memahami dan mengamalkan satu surah daripada 114 surah dalam Al-Quran. Surah Al-Baqarah itu sahaja, seorang Umar bin Khattab memerlukan masa lebih 10 tahun untuk memahami dan mengamalkannya. Orang yang paham bahasa Arab, yang memang bertutur dalam bahasa Arab. Kita yang tidak bertutur bahasa Arab pula, tak ada langsung, jangankan nak memahami keinginan sahaja, nak memahami terjemahan tu sahaja. Terjemahan dengan tafsir ini tidak sama ya, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi, yang ke-15 tadi, jaga pergaulan kita. Jangan terlalu banyak bergaul, itu maksudnya. Yang penting-penting sahaja. Kalau ada yang sakit, kita jenguk. Kalau ada yang meninggal, kita kunjungi. Kalau dia ada kenduri, kita tolong dan lain sebagainya. Maknanya tempat-tempat yang diperlukan sahaja. Dan Rasulullah mengatakan tadi, la tusahib illa mu'min. Jangan sekali-kali berkawan kecuali orang beriman. Wala ya'kul ta'amak illa taqiyun. Dan kalau anda nak bagi makan,
pastikan orang yang makan makanan yang Anda beri itu orang yang takut dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecuali kalau tamu, ini lain hukumnya. Dan Nabi juga mengatakan ar-rajulu 'ala dini khalili. Seseorang itu bergantung kepada akhlak dan agama. Kepada siapa dia berkawan? Kawan society ini adalah environment, sesuatu yang boleh menjadi madu dan boleh menjadi racun, tuan-tuan. Kalau nak selamat, pilih kawan yang bagus agama dan akhlaknya. Ar-rajulu 'ala dini khalili. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka perhatikan kepada siapa Anda berkawan. Dan di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwa al-akhilla yawma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Surah Az-Zukhruf ayat 67. Yang kita sayang, yang kita banggakan, yang kita selama hari ini sibuk dengan kawan dan pergaulan kita, rupanya pada hari akhirat, tuan-tuan, akan boleh terbalik menjadi musuh kita. Sahabat saya dan sahabat Anda yang tidak menjadi musuh pada hari akhirat nanti, sahabat yang diasas, yang dibina dengan takwa. Ini yang tidak akan terputus persahabatannya. Tapi persahabatan karena dunia, persahabatan karena bukan akhirat, bukan karena Allah. Ini boleh menjadi terbalik keadaannya. Di dunia dulu kita sayang dengan sahabat kita, pada akhirat nanti kita saling argue, saling bertengkar, saling tuduh menuduh, saling menyalahkan. Ini siapa yang kata? Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti sebab yang ke-16. Ya, sebab yang ke-16 kita sudah sebutkan 15 daripada 19 sebab-sebab matinya hati manusia. Ada 4 lagi insya-Allah, dan 4 ini salah satunya adalah terlalu banyak tidur. Maka saya perlu fahami kepada kita semua juga bagaimana sebenarnya adab-adab tidur ni. Akan kita ulas nanti. Ada 8 adab-adab tidur yang dipesan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Jadi bukan tidur-tidur saja macam tu, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nastaudi'uka al-Masjid al-Aqsa wa ahla al-Quds wa ahla Gaza wa Palestin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma ansur al-mustada'afina fi Gaza. Allahumma ansur al-mustada'afina fi Gaza wa fi kulli makan wa zaman. Allahumma ansur al-mujahidina ya Allah fi sabilik wa kun 'aunan lahum wa laysa lahum siwaka ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.